Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál sei halo esforsu hodi kombate krime organizadu iha Timor-Leste. Diretór Nasionál PCIC, Vicente Fernandes Brito hatete, PCIC sei halo esforsu maka'as atu kombate grupu organizadu sira ne'ebé daudaun ne'e sai ameasa ba mundu, inklui Timor-Leste. Vicente Fernandes hato'o kestaun ne'e liuhusi nia diskursu iha aniversáriu Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál ba dala 11, ne'ebé hala'o iha salaun multiuzus Bebora, Dili, kuarta ne'e, ho tema Hametin Siénsia no Kooperasaun Kriminál hodi garante justisa no seguransa iha Timor-Leste. Dezafiu sira ohin sei komplika liután. Krime transnasionál, krime ekonómiku, krime cyber, rede no rede organizadu, fó obrigasaun ba ita atu adota metodolojia no kapasidade. Iha tinan 2024, ita rejista Timor-Leste enfrenta kazu reál no sériu kona-ba sibernétiku. Hanesan business email compromise, ne'ebé fó impaktu direta ba instituisaun governamentál, skimming mákina ATM, ne'ebé ameasa seguransa finanseiru komunidade. Kazu sira-ne'e hatudu momoos katak cyber la'ós de'it sirkunstánsia abstratu, maibé realidade ne'ebé bele hatún konfiansa públiku no kompromete estabilidade sistema finanseiru. Prezidente Repúblika José Ramos Horta mós husu PCIC atu kontinua servisu maka'as hodi prevene no kombate krime organizadu ne'ebé daudaun ne'e buras iha mundu, inklui iha kontinente aziátiku. Ekipa kobertura, GMN.